Giêsu là lu kama shanga soda quy ra hai re Christmas quy ra hai re so chi ka sa Giêsu ra hai re ma tanga sa o ka tui li ma tanga sa o ka ya ka ring ka pa ka ma tang o hui ka mi ya nau ka ho Giêsu na ka holy o ka tui ma tang ni o ka ya ka ring ka pa ka ma tang Giêsu na chi ri ka hai na so da quy ra hai re Christmas quy ra hai re so chi ka sa Giêsu ra hai re ma tang na sa o ka tui li ma tang na sa o ka ya ka ring ka pa ka ma tang o hui ka mi ya nau ka ho Giêsu na ka holy o ka tui ma tang ni ya ka ring ka pa ka ma tang Giêsu na mi ring ka turn na so da quy ra hai re Christmas quy ra hai re so chi ka sa Giêsu ra hai re ma tang na sa o ka tui li ma tang na sa o ka ya ka ring ka pa ka ma tang o hui ka mi ya nau ka ho Giêsu na ka holy o ka tui ma tang ni o ka ya ka ring ka pa ka ma tang Giêsu na lai shi ka mi nga so da quy ra hai re Christmas quy ra hai re so chi ka sa Giêsu ra hai re ma tang na sa o ka tui li ma tang na sa